بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم, лераме бусалба нах, лераме нохчийн къам. الحمد لله, АллахӀна хастам бу хӀокху сийлахь беркате болчу мархийн батте вай дахарна. Ткъа тахана вай шуна дийца леринарг иза Ӏийд ламаз ду-кх. Бусалбанехан шар чохь шиъ Ӏийд ду, марханаш дастаран Ӏийд а ду, иштта гӀурбан Ӏийд а ду. Ӏийд ламаз иза ша пайхамарна, Ӏалайхи ссалату вассалам, чӀагӀдина суннат ду. Ӏийд ламаз иза ши ракаӀат ламаз ду иза. И хӀун боху ду аьлча, ши бисмал, цхьа эттахьаг доьшуш. ТӀаккха Ӏийд ламаз ша дӀахӀоьттина дан йиш йолуш ду, иштта жамаӀато дан йиш йолуш ду. Ткъа уггар валахь дерг хӀун ду, маьждигехь жамаӀатца дар иза гӀолехь ду. Ӏийд ламазан хан дӀа маца йолуш ю аьлча, малх хьалабаьллачу тӀехь, тӀаккха делкъа хан хиллалц лаьтташ ю цуьнан хан. И хӀун боху ду аьлча, малх хьалабаьллачу тӀехь делкъа хан хилале, цу юкъахь дича мегаш ду боху ду иза. Ткъа уггаре валахь йолу хан хӀун ю аьлча, малх хьалабаьллачу тӀехь 10-15 минот елча. Иштта Ӏийдан суннатчех ду Ӏийдане вахале хурманаш кхаллар. Ткъа маса хурма кхалла еза аьлча, шалза кхалла еза, оьрсийн маттахь нечётное количество ю иза. Кхоъ хуьлийла иза, пхиъ хуьлийла иза, ворхӀ, иштта кхидӀа. Нагахь санна кхалла хурманаш яцахь, муьлхха кхин хӀума кхаьллина вахар суннат ду. И хӀума а кхаьллина вахар долуш суннат мархан Ӏийдан схьакъаьсташ ду, ткъа гӀурбан Ӏийдане воьдуш хӀума а ца кхаьллина вахар иза дезох ду. Иштта Ӏийдан суннатчех ду хьайн духаршах уггаре тоьлла долу хаза духар тӀедоьхна вахар. Ткъа хӀинца оцу Ӏийд ламазна кеп гойтур ю вай. Ӏийд ламазна ният муха дийр ду аьлча, ас ният ди марха дастарна шиъ ракаӀат Ӏийд ламаз дан, Аллаху акбар аьлла, ламаз дӀадоьхкур ду вай. Ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа ваджжахту дешар иза суннат ду. Нагахь санна ваджжахту деша ца хаахь, галдаьлла хӀума а дац. Цул тӀаьхьа ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа ворхӀаза такбир далор ду, и хӀун боху ду аьлча, ворхӀаза Аллаху акбар эр ду, куьйгаш а оьбуш. ХӀораза а Аллаху акбар мосазза олу цу юкъахь, субханаллахи валхьамдулиллахи ва ла илаха иллаллах валлаху акбар эр ду вай. Ткъа хӀинца и муха олу гойту вай. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. علينا وعليكم صمنا أياما أحلى الأيام يا رب. الله أكبر. Ткъа ворхӀалгӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа вай ламазехь ма-дешшара бисмилла доьшур ду, цул тӀаьхьа рукуӀ дина, иштта сужуд дийр ду вай. Ткъа бисмилла деша волавалале, аӀузу даккхар иза суннат ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم. عيد. الله أكبر. Ткъа вай хӀинца шозза ракаӀате хьалдаьхкина. Хьалхара ракаӀате вай ворхӀаза Аллаху акбар элира, ткъа шозза ракаӀате вай пхоьазза Аллаху акбар эр ду. Вай билгал ма-даккхара, хӀораза Аллаху акбар мосазза олу, цу юкъахь субханаллахи валхьамдулиллахи ва ла илаха иллаллах валлаху акбар эр ду вай. الله أكبر. أحلى الأيام يا ربي أعدها. الله أكبر. Пхоьазза Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа вай хьалхара ракаӀате санна бисмилла дешна, цул тӀаьхьа рукуӀ дина, сужуд дина, тӀаккха аттахьият дешна дӀадерзадо вай ламаз. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام. يا ربي أعدها. Ткъа кху тӀехь вай Ӏийд ламаз дӀадирзи, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай ламазаш а, вай кхийолу Ӏамалаш а къобал йойла. ХӀора шарахь АллахӀна герга а хуьлуш, Ӏамалшкахь сов долуш диканца дехийла шу. والحمد لله رب العالمين.